maioria eis-deputadu husi terseira lejizlatura, seidauk entrega karreta hamutuk 35, ne'ebé uluk sira utiliza durante sira-nia mandatu nu'udar reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay rekoñese, karreta kuaze unidade 35 husi eis-deputadu sira iha terseira lejizlatura maka seidauk entrega mai Parlamentu Nasionál to'o agora. Eis-deputadu balun entrega fali karreta ba Parlamentu, no karreta hirak ne'e maka deputadu sira utiliza hodi halo fiskalizasaun iha terrenu, maske dokumentu la iha. Karreta 35 la, eis-deputadus la fó fila, halo ami konfuzaun desde kuarta lejizlatura. Tanba sira ne'ebé la reeleitu dehan karreta ne'e sei selu ona. La loos. Prosesu ami hatama iha Prokuradoria Jerál da Repúblika. Ha'u espera katak sira prosesa ba tribunál para hodi deside estatutu karreta sira-ne'e nian. Para depois halo leilaun, porque senão deputadu sira fó, eis-deputadu sira fó fila tiha ona osan, maibé karreta sei iha sira-nia podér i sira la fó. Segundu, karreta balu sira fó fila, maibé dokumentus la fó fila. Ita-boot sira rona rasik, deputadu sira mós hatete karreta ilegál. Ya. Ha'u labele deside buat ida ke desde terseira lejizlatura akontese. Ya. Agora fila ba boa vontade ita-nia, karreta Estadu ita fó fila. Mas até agora 35 sei iha liur. Ida 35 ne'ebé hola ba sira ne'ebé reeleitu, ami uza nafatin karreta terseira lejizlatura nian ne'ebé agora kala tinan 12 ba 23. Ya. Maibé tanba karreta hirak ne'e kleur ona, no deputadu sira sempre uza ba halo fiskalizasaun iha baze ho kondisaun estrada ne'ebé la di'ak. Entaun, presiza hasai kustu boot ba manutensaun karreta hirak ne'e. Ho razaun hirak ne'e, maka Prezidente Parlamentu Nasionál iha inisiativa hodi propoin proposta atu sosa karreta foun ba deputadu sira, maibé sei hein ba diskusaun finál iha Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.